Timor-Leste selebra tinan 50 proklamasaun independénsia unilateralmente, Repúblika Demokrátika Timor-Leste, 28 Novembru 2025, iha Palásiu Governu. Enkuantu tribuna de onra ne'ebé komisaun organizadora prepara ba konvidadu sira, barak mak mamuk. Durante selebrasaun tinan 50 loron proklamasaun unilaterál independénsia Timor-Leste ne'ebé realiza iha Palásiu Governu sesta ne'e, tribuna de onra ne'ebé komisaun organizadora prepara ba bainaka sira, hanesan líder nasionál no eis-titulár sira barak mak mamuk, tanba líder nasionál balu auzente. Tuir observasaun GMN, líder nasionál no eis-titulár balun ne'ebé auzente iha selebrasaun loron istóriku ne'e mak hanesan eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, eis-Prezidente Repúblika Taur Matan Ruak. Aleinde ne'e, atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão mós auzente, tanba partisipa serimónia loron proklamasaun unilaterál independénsia iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri mak partisipa iha selebrasaun ne'e, maibé la tuur iha tribuna de onra ne'ebé komisaun organizadora prepara, no tuur de'it iha fatin ne'ebé prepara ba bainaka seluk. Ekipa kobertura, GMN.